Tere hommikust kõigile ja tere tulemast järjekordsele HITSA kevadkonverentsile. Digipööre elukestvas õppes. See on üks meie viiest olulisemast strateegilisest eesmärgist hariduspoliitikas. Üldistatuna võime selle suunalised tegevused jagada kaheks. Digi tekkiva kasu maksimeerimine siis hariduspoliitiliste eesmärkide saavutamisel ning kõrged digipädevused ja IT-oskused. Alustades esimesest ja rääkides infosüsteemide arendusest esmalt. Riiklike infosüsteemide arendusel oleme me oluliseks pidanud seda, et need oleksid kasutatavad erinevatel haridustasemetel eri valdkondades, seal kus vähegi võimalik. Haridusinfotehnoloogia sihtasutusel on kindlasti selles vallas väga oluline roll ära tunda erinevate koolide, haridusasutuste soove, vajadusi ja ootusi ja seda tihtipeale ka siis, kui võib-olla neid soove me veel ei oska või ei ole valmis sõnadesse panema. Me loome riiklikult digitaalset õppevara selleks, et tõepoolest oleks nii õppijatel kui ka õpetajatel siis võimalik endale sobival kiirusel viisil ja moel siis jõukohaselt õppida. Ja toetame see läbi ka elukestva õppestrateegia üht teist eesmärki, ehk siis muutuvat õpikäsitust. Me loome digitaalset õppevara eelkõige üld- ja kutsehariduses ning aastal 2020 on eesmärgiks saavutada olukord, kus üldhariduses oleks soovial, ma rõhutan soovial, võimalik siis kogu õppekava digitaalse õppevara toel ära siis õpetada. Täna ilmselt me peamiseks probleemiks ei ole enam digitaristu, küll aga oleme majandusministeeriumi ja haridusministeeriumi koostöös siis ühisprojektina kaasajastamas üldhariduskoolide võrguühendusi ja toetamas ka siis õpetajate digivahendite soetamist ning e-hindamisvõimekuse kasvatamist põhikoolis. Kui käesoleval aastal juba kolmandat korda toimuva e-tasemetööd kuuendas klassis, siis 2018. aastaks on eesmärk korraldada siis esimesed e-eksamid ka põhikoolis. Ja e-hindamine kindlasti on üks selliseid valdkondi, kus me Eesti riigina oleme ilmselt teenäitajad ka laiemalt kui vaid kodumaal. Digipädevused on kindlasti vaieldamatu eeldus tänases maailmas tööturul edukalt toimetulekuks. Ja lähtudes ja arvestades seniseid analüüse oleme me taaskord leidnud tõendust sellele, et erialaspetsiifiliste IT-oskuste õpetamine lisaks üldisele digipädevusele on täna väga olulise tähtsusega. Ja ka siin on siis HITSAL kui IT-hariduse kompetentsikeskusel oma oluline roll nii kõrgharidusmaastikul kui ka üld- ja kutsehariduses ja nimetades siin ProgeTiigri programmi eraldi, et kus koha peal siis käesoleval aastal on ka jõuliselt, täpsemalt öeldes enam vähem kahekordistatud ka kogu siis programmi mahtu. Ja lõpetuseks nimetaks ära õpianalüütika valdkonna, et andmeanalüütika tervikuna, et ilmselt on nii haridussektoris kui ka siis mujal üks valdkond, kus meil on kasutamata võimalusi ja kindlasti ka õpianalüütika kõigil haridustasemetel on teema, kus me hariduse infotehnoloogia sihtasutuselt ja tegelikult ka tänaselt konverentsilt kindlasti mitmeid uusi mõtteid ja ideid saame. Nii et soovin teile sisukat konverentsi ja mitmeid siis ideid, millega tagasi tööle siis juba uuel nädalal minna. Nii et edu ja edukaid päevid siin. Aitäh!
Tere hommikut ka minu poolt. Head külalised, head haridustöötajad, külalised haridustöötajad ja kõik daamid ja ärrad, kes te siia olete tulnud. Mul on väga hea meeld, mul kui valgus paistab näkku, ma ei näe palju teid on, aga tundub, et saal on rahvas täis. Enne kui ma ütlen oma paar avasõna, ma tahaksin ühe sellise teadande edasi ütelda, et meie tänast konverentsi ja tänaste homset konverentsi kannab üle ka ajaleht Postimees oma veebilehekülgedel, nii et ka inimesed, kes ei ole siin saalis, nad tegelikult saavad konverentsi jälgida üle interneti. Meie tänase konverentsi nimi on Fiiberoptiline haridustee. Et mida see siis tähendab? Fiiberoptika tavakeeles tähendab valguskaabli kiudu. Koolis olen õppinud füüsikat ja mälestan seda, et valguse kiirus oli 300 000 km sekundis. Et kas see nüüd tähendabki seda, et me hakkame siis sellise kiirusega oma haridusteel nüüd kihutama? Et vaevalt, et see päris ikkagi nii on. Kas see, kui me varustame kõik oma koolid ülikiire internetiga, mida siis võimaldab see sama koolitule valguskaabel, toob siis kaasa digitaalse revolutsiooni meie siis hariduselus? Ma ei usu seda. Ja eriti veel olukorras, kus ka praegu on väga paljudesse koolidesse see fiiber kohale jõudnud, kuid millest näiteks konkreetne koolijuht ei ole isegi teadlik, et tal see seal on. Kas isegi juhul, kui see koolijuht teab, et tal keldris seal ühes kapis üks mingisugune fiiberoptika sisse tuleb, et kas siis see on siis piisav selleks, et viia läbi siis see digirevolutsioon vaevalt? Ma ei usu, et isegi täielikult aitab kaasa see, kui me elluviime läbi praegu, mis itse hakkas elluviima, ühte väga suurt projekti, mille käigus me tõepoolest kavatseme ühendada kõik meie üldhariduskoolid valguskaabliga ja ümber ehitada kõik nende sisemised võrgud tänapäevastele ja võib-olla ka homsetele nõuetele vastavalt. See kõik on tegelikult ainult eeldus. Tehniline ja tehnoloogiline baas saab olla siiski ainult eeltingimus või eeldus selleks, et läbi viia digitaalne revolutsioon nagu hariduses. Ilma kahe asjata, mina arvates, ei toimu mitte midagi. Ilma selleta, et meil on olemas ka vajalikud metoodikad, mida kasutada sellised tehnilise seadmeid ja võimalusi kasutades, ja ka vajalikud õppevahendid, mida siis saab kasutada, kasutades ära kiiret interneti. Ja teine asi on siis see, et peab olema ka ikkagi meie õpetajaskonnal ja õppejõududel vastavad teadmised, oskused ja koolitus, kuidas neid võimalusi ja kõike neid meetodeid ja tehnilisi võimalusi kasutada. Selleks, et edasi liikuda sellel teel, ma omalt poolt sooviksingi teile väga palju viljakaid ideid ja mõtteid ja samuti ka eriti palju hiljem energiat ja edu nende mõtete ja ideede elluviimisel. Aitäh!